Coj nej mus saib nyuj sib nraus na cov phooj ywg na. Nyuj sib nraus nyob rau lub zos Looj Ob na. Heev tiag tiag na cov phooj ywg na. Heev tiag tiag. Heev tiag tiag na. Koj los tsis nyoo kuv, kuv los tsis nyoo koj kiag na. Txhob nti, txhob nti thiaj li pom. Sawv daws txhob nti na. Tsis nyo khua na. No ntev kawg nkaus na, tau muaj 10 tawm nas this no ntag. Nrau heev tiag tiag. Nyuj ej na. Nrau zoo kawg nkaus na cov phooj ywg na. Leej twg nyiam nyuj sib nraus los saib na. Nrau zoo tiag tiag na. Tiag na. Nrau zoo tiag tiag na, nrau tsis tais kiag lawm na. Tau nas this no na. No yog ib hnub zoo sab ntuj kawg nkaus. Hnub no ces ob tug no ces tas na, nim no tag nrho du lug li lawm na. Ej li na. Ua tej lub vas tuaj cua ntxiag. Tsis ua li cas, rau siab tu ntxiv kom nws rog zog. Wow, wow. Neb kuj paub tias neb muaj riam thiab cov. Saib nyuj sib nraus na. Lom zem kawg na. Lom zem tiag tiag na cov phooj ywg sawv daws na. Nrau zoo tiag tiag. Tsis ua cas, tsis ua cas, tsis ua cas ntag. Tsis ua li cas. Nrau zoo tiag tiag. Cov niam cov txiv na, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Nrau zoo dhau lawm na. Nyuj sib nraus na, nyob Moos Noom Hej, Mab Noom Ob na. Wow! Cas ncaj qhov muag luaj thiab. Kub zoo nkauj kawg nkaus na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg na, leej twg nyiam nyuj sib nraus los caum kuv na. Leej twg nyiam nyuj sib nraus los caum kuv na. Yeej yuav tsum muaj tus yeej tus swb xwb tab sis mas tsis paub nws na. Tsis paub tias yog tus twg yog tus yuav khiav li na. Wow! Nws tseem ua las voos xwb. Kev nrau kev ua las voos nej saib. laib ces kom muag. Kev tsis laib, laib. Kev nraus kev ua las voos na cov phooj ywg na, nyuj. Kev nraus kev ua las voos na. Tsis ua li cas na cov phooj ywg na. Los nrog, los caum kuv na los peb saib nyuj sib nraus. Saib na, nyuj sib nraus na phooj ywg sawv daws, txhua txhua leej txhua tus na. Cov nyuj nraus txhom zog no yeej sab dua. Thaij li no thiaj li pom khab, thaum koj thaij koj pom me aiv xwb koj tso ntseg na. Ntev kawg na, tau 10 tawm nas this no lawm. Yuav khiav ces khiav kiag ob lub peb lub ncaim no, tsis khiav tsam no. Nyob liam kom nws yeej li os. Tus dab mam li cas los nws yeej rau kom raug mus li ntag. Noj qab nyob zoo na, kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus, cov nyiam nyuj sib nraus los caum kuv na, los caum kuv peb saib nyuj sib nraus na. Nyob rau me Noom Hej na, lub zos Noom Ob na. Thaum nws zoo no ces tuav nkauj ntxwm kiag. Thaum nws nrau no koj yeej maj mam rub nkauj ntxwm khov. Cov yug cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Yeej muaj tus yeej tus swb. Hnub no thiaj tias neb ob kwv tij cheem kom sawv daws qaug tiag tiag li no yog los. Ua yawg, ua yawg. Tsis ncaim kiag li. No lub pwg zoo heev lawm no. Lub pwg no lub caj dab zoo heev lawm. Tsis nim no ncaim tau kiag li. Tau ces peb tuaj sab no lawm kom cia kom nws tig sab nram ne. Ua, ntaus muab ceem kawg. Tus ntawd qab qhov muag kawg xwb thiab yog. Muaj ib tug yeej tug swb xwb ntag. Ua cas ua cas txaus siab rau thiab. Saib na. Saib na. Saib na, cov phooj ywg sawv daws na. Taij lawm lauj. Tus liab nws kuj tau ntshai tus dub dab no me ntsis lawm na cov phooj ywg sawv daws, tab sis tsis ua li cas, hnub tshiab muaj nyuj tshiab nyob qhov twg kuv ntab neeb tshia nej ua mam li thaij nej coj nej mus saib dua. Tus no na, tus yeej kiag lawm ntag. Yeej kiag na. No na, yog tus thiaj li tias tau me nyuam nyuj xwb tab sis mas kiag lawm. Na, me nyuam nyuj kub zoo nkauj kawg nkaus. Yog li no kuv yuav coj nej mus saib tus tom no na cov phooj ywg sawv daws na. Coj nej mus saib tus tom no na. Coj nej mus saib tus no na, tus thiaj li tias tau ntshai me ntsis lawm thiab tsis ua li cas. Txog siav kawg nkaus na. Me nyuam nyuj xwb tab sis, me nyuam nyuj tab sis mas kub zoo nkauj kawg nkaus na, cov phooj ywg sawv daws na. Kub zoo nkauj kawg nkaus na.